Och då var han bara med. Ja, men man har ju så alltid. Thank you, sir! Ja, það er búin að leggja svo mikla yfir minna, þú eru svona standið eins og fyrir. Þú voru að fara að borga mig og fokkið fyrirgarinn. Jó! Þetta svo vil líka þakka frændum mínum Bigga og góðum að stönni. Takk fyrir. Það er þessi Biggi mörg. Það var Steff, Daniel. Þið eru alveg búin að sjá um þessa fyrstu. Það hefði aldrei gerst á mig. Ég kann að meðla það mjög mikið, þeir eru snillum. Hei, takk fyrir að hafa mig. Svo mynd. Takk hérna. Hefur þið ekki bara að byrja það? Mm. Skál fyrir ykkur. Skemmt ykkur vel. Skál. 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 Ég misti glasi. Það er eitthvað sem þetta er komið góðið. Það er ekki það. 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 Ja, det kan jeg da godt. Har du peningen? Har du ikke udlet det? Nej, jeg ved det. Men hedder det, der er min god! Hvad er det? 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 Þú ert fíblaskapur? Það er svo að tjekka búsinu henni. Hvað er? Hvað? Finnur einhvern? Hann döður. Hann er bara steng döður. Nei. Hvað djöfri gerist þér? Hvað gerist þér? Bara... Það er hans auðvitað, ekki? Það er ekki gerðið það. Já, það er mjög ljóst, þetta er bara cold blood case hérna. Það er bara að gera sér vandingar. Það er ekki margir að gefa sér fram. Hvað er í gangi hérna? Sorry, hvað var í þessu glasi sem það var að gefa? Hei, rólið, rólið. Það sama var í öllum. Ætla reyndur að gefa öllum það? Já, ætla ekki að þetta brekkið það bara. Settir það bara búið. Daniel, þú haldir í glösið það ekki? Jú, ég sagði, ha? Það er það svoleiðis. Er það hollið á staðnum með það? Ég hef sko enga ástæð til þess að dreipa hann mitt af. Ég veit hverju ástæð til þess að dreipa hann, já, þá er það konan hans. Mjög líklegt. Það er makinn. Það, mér hann tekist þú við? Ég veit ekki betur en hann að vera að segja skilnað. Hann er bara að flýja landið með allan fjárhæg. Ná. Mér sé ekki sama. Ó, er það einhver sem ætlum við kenna um? Tja, Birgir kannski.
Raski, ertu drast? Þetta er frændininn? Akkur er því að myrða frændan? Fáaðasta manneskan hérna inni en allt er rætt. Þetta er sennilega fáaðasta manneskan inni. Ég er svo fín. Það er svo ekki með ref utan málsuna þér. Lest hann bítan kannski til dauða. Ég hvað þú ert betur yfir því að maður minn er búin að vera að ryðlast á konunni þinni. Eða, stopp. Ég ætti kannski eldast alla kallana sem hún var liður. Hún er að æfa sig. Sestu niður, húraðinn. Hey, áttu verið að tala þetta? Þetta ég er bara að hérna. Áttu verið að tala um mig? Hvað heitir aftur dauðið gæði? Guði, man það aldrei. Nei, svo allir á kynsjúkdómalistana þínu. Allir á kynsjúkdómalistana þínu, hvað heita þér? Ég held að hann hafi spilað um heillegurinn. Nei, það er svo bara betra að hann. Við það var eigin hommi. Næ, skildur fyrir framhjáhaldið, Tanja. Spurja Hafken. Spurja. Það er stöður um að spurja. Mig? Þú veist alveg hvað er að tala um sko. Ég myndi aldrei drepa þetta. Af hverju ekki þú? Þetta myndi aldrei svo eitthvað er drepa. Ég elska það! Ástríður glæði þetta. What the fuck, man. Það kemur að fá að hugga þeim að þessu bæði. Það kemur að... Hörru, hvað er þið þarna, kókasinn? Af hverju erum við ekki að benda á þig? Hvað er mér þarna? Af hverju ekki ég að drepa samstags? Því að þú ert algjörlega sinnlöf. Absúrt! Sýfur allar krónu sem þú átt ykkur niður. Og káðar á konin hans? Já. Vakótt yfirvegaði viðskiptafræðingurinn. Snillingu, af hverju skiptir það einhvern mála? Skiptir einhver fjandarsmála út ég sé að sjú og kóka eða peninga? Það eru ekkert með það að gera. Peningu skiptir mála! Og ég hafði brepið manni, af hverju ætti það að skipta fucking máli? Af því að vitni hérna er nýbúinn að klúðra risastóru viðskiptasamning. Útfóð sín, virkilega líta út fyrir hann. Hvað voru það aftur margar milljónir, 20, nei, já, fyrir ekki 100 eða vangir. Já, og ég er að hafa áður gjöru 100 milljónir, nei, ég er fucking pump! Já, það er alltaf nokkra tæstur í þessum 100 milljón. Það skiptir einhver máli fyrir mig, þetta var nokkra kúlu hér og þar. Ég á hana fucking bæ og ég er samt út um allt og vil allir starfa með mér. Nokkra kúlu, ertu vangir? Þú talar eins og samur fucking. Sannur fokkinn. Halli! Snillt að þetta sé að koma frá þér. Algjör veist. Veistu hvað Vitti sagði um mig í gegn? Heyrðu, snillir hann og Halli vinur. Við erum búin að vera vinur öllu sá. Hann kom enn og fokkinn aftur til mér og bara enn morgunsnæða. Ég held að það verið búið. Haldi kjátti. Ég er ekki með kjátti. Þetta er auðljós. Þetta er auðljós. Það skapstóri gæinn á svæðinu. Nei, það var sagt nein við grísallinn. Ha, auðvitað besta lífið, kljók metrastega með fúknarslíðarlínu og drekka fucking geitur. Og látið sem sem hendur 14 ára. Hvað var um peningana sem að fór í andir? Þú fólkið fólkari, statt upp og við. Jesus. Nei, hvað? Það var ég. Svolega ekki vera hlutu betur en auðvitað. Hann er ekki búin að segja orð síðan að vínur hann stó. Auðvitað. Ég gerði það ekki hann. What? Að nein. Af hverju? Hvað færð þú út úr því að drepa? Ég er búin að horfa á þig. Allt hjónaböndið okkar vera öfundsjúk út í hann. Öfundsjúkur er út í hann! Einar sem hún færið frá mér er fucking lögreglan í fjesi. Nei. Ég veit ekki að sjá þig aftur, aldrei aftur. Drullar í burtu. Sagði ég þetta? Aldrei aftur, aldrei aftur. Nei. Veit þú? Veit þú, þú varst svo saklaus og góður strákur. Jók. Þú veist fangin bullshit, mann.
Það var fucking kókói sem nefnir því, mamma. Hörðu, sorry, ég var að segja, ég hafði ekki hugmynd. Það er ekki, ekki byrja þetta glóður, sko. Ég veit það, ég veit það. Nefna þú, hefðu, wow. Hann var bara gísk út í loftið. Nei, mér grunaði þetta samt strax, sko. Grunaði þetta. Ég hefði að leika. Veit þið? Það var stá mig, það stáði að Vittu, Þessi? Oh my god, wow. Já, þessu feikar! Flottur viti! Og játtur líka stíl, ég veit ekki hvað gæmur. Já, hvað, eitraðar eru honum í staðinn? Já, það var bara, já, innið. Númer eitt, vittu, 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 Hvað meinar við ekki púl? Hvað er það að segja það? Hvað var hann búin að drakka? Einhver að hringja? Herri, pari, ég er hjúkrunna kona! Hringdum! Já, hringi, hringi, hringi! Hringi núna, núna! Hvað er ég að segja þeim? Hann andar ekki, hringdu bara! Viti! Hann andar ekki? Viti! Ekki fjarlæg sem að hann? Viti minn! Það er fækkið, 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 það er